Кадымәһе халкыбызның көҙгө йола байрамдарының береһе. Октябрь-ноябрь айдарында улдарда кадымәләре гөрләп үтә. Бурындан килгән күркәм йолабыз бүгенгә тиклем һакланган. Ой, уңгандар үҙебеҙҙең Бикбулат ҡыҙҙары, әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ Ҡаҙымәһенә, уңгандар ҡыҙҙарыбыҙ, әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Байлык, муллык байрамына үрелгән Кадымәһе байрамы күптән түгел Бикбулат авылының иң егәрле гаиләләренең береһе Рәмзия һәм Зәйнәғәбдин Баймырдиндарның ихатаһында гөрләне. Авылдың уңган ҡатын-ҡыҙҙары тиҙ арала өмә уҙған йортҡа йыйылышып эшкә кереште. Зәйнәғәбдин Сәйфетдин улы һәм Рәмзия Шәрифулла ҡыҙы бар ғүмерен ауыл тормошы менән бәйләгәндәр. Йәштән йорт-ҡура тултырып, мал-тыуар, ҡош-ҡорт аҫрап йәшәйҙәр. Мин 74-нче йылда ошо ауылға килен булып төштөм. Мен йорт тигән ауылдан. Менә ошоғанса инде, ошо бабай белән бергә донъя көтәбеҙ. 70-ләп, 100-ләп ҡуйған ваҡытларда булды ҡаҙларҙы. Күпләп мал аҫрайбыҙ, пакаға аяҡ йөргәндә, Аллаға шөкөр. Балларым да бик аҡыллы. 9 внугым, 10-ға правнугыбыҙ бар. Бик бәхетле олатай өләсәйбеҙ. Мин үҙемде шулай итеп һанайым инде. Ул инде бергә тырышып йәшәп ятабыҙ инде. Әйтергә кәрәк, Кадымәһе байрамы 1989 йылда йола булараҡ Баймырдиндар ихатаһында тергеҙелеп күрһәтелә. Был сараның тарихи ҡомартҡыһы булып, фотоһүрәттәр һәм хәтирәләр ҡалған. Кинзәбаев Дауыт Махиянович бездә главайны ул ваҡытта мына шул байрамнарҙы иң беренсенән булып райондан Дауыт ағайыбыҙ ойошторҙо. Бик матур байрам үтте. Мына Шәкир Янбаев мәрхүмә бит инде хәҙер хатыны булан ултыралар. Бик күпләр юҡ инде хәҙер. Мына ҡайным булан бейем бит инде минең бабайҙың атаһы булан әсәһе. Бик күңелле матур үткәйне шул байрам. Бына был фотоларҙы Гарипов Зыя, беҙҙең дуҫ инде ул. Беҙ аны белән бергә күп йыллар эшләнек. КБУ-ла эшләгән ваҡытта ла күп йыллар эшләнек. Гарипов Зыя, ул бик матур. Ул байрам һайын нисек йәйәү булһа ла килә торғайны. Йәйәү булһа ла килеп төшөрөп китә торғайны. Берәр байрам булһа. Тарих булып ҡалдым. Бик рәхмәтлебеҙ беҙ аға, шул тикле. Кадымәһе барышы, халыҡ йырҙары, гармун моңо менән һуғарылып барҙы. Төрлө ҡыҙыҡлы хәлдәр, лаҡаптар һөйләшеп, үҙ күңелдәрен үҙҙәре күтәрҙе өмәселәр. Өмә аҙағында таҙаланған ҡаҙҙарҙы көйәнтәләргә элеп, кесе эйек буйына алып барып сайҡанылар. Һыу шифаһы алған ҡаҙ ите оҙаҡ һаҡлана, тәмле була ти өмәселәр. Булдыҡлы Баймырдиндарҙың балалары ла Гүзәл, Диләрә, Радик бәләкәстән эшкә өйрәнеп, һәр нәмәгә әүәҫ булып үҫә. Һәр ҡайһыһы һөнәрле, ғаиләле. Әйткәндәй, әсәһенә оҡшап ҡунаҡсыллығы менән хайран иткән өлкән ҡыҙҙары Гүзәл һәм һөйөклө килендәре Кадымәһенән дә ситтә ҡалманы. Ҡунаҡтарҙы, аҙаҡ өмәселәрҙе милли ризыҡтарҙан һығылып торған бай табынға әйҙүкләп, самауыр сәйе, тәмле былау менән һыйланы.
Кадымәләре гөрләп уда икән, димәк, авылдарыбызның яме һәм коты һаклана. Иң мөһиме, халкыбызның милли йолалары югалмай, буындан буынга күсә, дәвам итә.